Nipi zing ni, January 12. Tuni a ding Late nambat 32, tang 1 pan tang 5, tang 9 pan 11. Na pai nading lampi lakin kong hilh ding a, ka mit tawh hong enin thu kong hilh ding hi. Late nambat 32, tang 8. Mittang tawh kiho. Jason le Phaire pen inn kawmpang belh nasep a sep khop zawh uh kum 10 sim bang hi ta a, lawmta hoih mahmah hi napi kamtawm tuakin na a sep uhte paupau khol lo uh hi. A nasepna uhah amaute gel kitelsiam lua ahih manun buaina om khol lo hi. Khat in a lu sukin a mit hek uh tawh kitel lel uh hi. Mit hek, lu hek neuno khat in thu tampi gen hi. Hih dan kilamnaihna nam Pasian le laphuakpa kikalah a om lam Late nambat 32 ah kimu thei hi. NKJV bangin a tang 8na pen, ka mit tawh nang kong makaih ding, na na ci hi. Pasian in a gamla mun pan hong gal et cih bang hi loin, a tate tawh kipawla na a semkhawm, itna tawh kidim zuapa khat tawh kibang hi. Laphuakpa in mawhna pulakna tawh a pat hangin a mitsuan pen gawtna piaknam hi loin, Pasian in itna tawh a tate lampi maan a lahna bulphuh hi. A dang khatah, a kamkaih tawh uk loh a phamawh, thutheihna a nei lo sakol ahih kei leh la tawh genteh thei hi. Hih pen Pasian lehpanna le ama lampi awlmawh lohna lim ahi hi. Jesu a umte i hih mah bangin eite in ama mithek khuthek nemnote i mat theih nangin Pasian tawh sunglam kizopna thuktakin i lamtoh ding kisam hi. Tua sunglam kizopna lamtoh nading lampi khat pen Lai Siangtho simna hi. Tua in kha tawh kituakin gamtasak ding ahih manin Pasian deihte i deih thei ding hi. Tua hileh Topa sungah i lungdam dinga i kipak ding hi. Bangci nam tawh kha lam nuntakna pen zongsatna khat suahkha na hi hiam? Lai Siangtho na simna tungtawnin Pasian tawh bangci kimaingapna piangsak hiam? Kong it Pa Pasian, teltakin nong theih bek hi loin, na kumpi gam a tangzai nading nasepna ah semkhawm dingin nong zot manin ka lungdam. Amen.